van ka sawm ve tikah tawi tein ka lung ummi te kha van chim ka duh i a pakhatnak ah lunglawmhnak le van langhter ka duh. Le vaurawng zunthli tlangau nan cungah hin upatnak lunglawmhnak nganpi ka nei. Zeicahtiah kan ram miphun dihlak nih ral kan doh lio a si tikah hin a lam kip in ṭan caan a si. Le a hnulei in thla a cammi an um ve lai. Sihmanhsehlaw raldohnak te cu minung thazaang a herh i hriamnam a herh. Cu minung thazaang le hriamnam a um hnu ah strategy a hau i raldohnak ding ah hin i forhfial a hau. Cu laklai ahcun kan miphun chung in hnemh a haumi zong kan um i thazaang pek haumi zong kan um. A karlak ah pakhat le pakhat i ruah thiam lonak, i theih thiam lonak zong a um i cu vialte cu vaurawng nih hin nan van huap dih i tuchun ah kan damnak ding caah thazaang kan neihnak ding caah nan tuahmi thil ka hmuh tikah hin nan cung kan i lawm tuk. Bawipa nih chuah in pe ko hna seh ti kha pakhatnak a van langhter ka duh. A pahnihnak ah vawlei cungah hin ral i dohnak, dothlennak cu um zungzal. Ral le bang a thong in vawlei cung a doh si cang i miphun pakhat i thlennak le i sersiamnak ding ah hin nunnak pek lo in a ngah lo. Thisen luan lo in a ngah lo. Le cucaah cun tuchun ah kan miphun tampi kan hawidawt hna, ram a dawmi hna nih an nunnak an pek i an thisen a luangmi ka ruah tikah hin cu nunnak a thapi thisen a luang in nunnak a pemi hna an dihlak tuzan ah hin upatnak kan pek hna ti kha van chim ka duh ṭhan. Hi thisen hi a laka si lai lo. Hi thisen nih hin kan ram luatnak le kan ram zalonnak ding caah hi thisen man hi nikhat khat a kan hmuh hrimhrim ko lai ti kha ka zumh i cucaah cun ngaihchiatnak tong mi vialte hna zong thazaang la ko hna usih ti kha van chim ka duh ṭhan. Atu lio ai pumpe mi vialte hna raldohnak ding caah kan fa kan nau le vialte hna cathiammi thazaang ṭhawngmi inn lo kaltak in nunnak pemi vialte hna nan cung zong kan i lawm tuk. Thi ah thi nun ah nun tiah ram le miphun an dawt caah atu ah hin nan re a thei nan tha a ba ko nain hi nan retheihnak vialte zong hi Bawipa nih thluachuah kan pek lai i teinak kan hmuhnak si ko lai ti kha van chim ṭhan van nolh ṭhan ka duhmi si. Atu na khan Pu Salai Bawi Lian Mang nih khan a chim i kan unau kan tonnak kong ah hin kha kangh lio te kha CBC USA minister pawl retreat kan tuah lio a si. Nuam te Miami ah kan um hna i inn a van kangh tikah khan rak hmuh cio kha a si. Le ka thinlung ah a hung chuakmi cu kannih Lai miphun hi kan neihchiah kan thazaang kan chawva dihlak hi inn le lo a burmi kan si ti ko. Kan thi kan lawh hmanh ah kan fale inn le lo kan roh ta hna ahcun kan hna a ngam i cu inn le lo ṭha ṭha ti kha i a kangh tikah khan kan ngaihchia kan thinlung a kaang. Kanmah kan chungkhar hna an tel cio i phone kan chawnh hna tikah an celh lo. Hnemhnak bia kan chimmi hi a fawi te. Nan him a biapi, nunnak a biapi, chaw le va tham cu kan ti ko nain Laimi kan dirhmun a fak taktakmi si ti khi ka thinlung a um. Le sihmanhsehlaw tuzan ah khan kan pa a kan hruaitu Pu Sai Bawi Lian Mang nih a van chimmi kha kei zong kha ka ruah ning si ve. Le a chim cang ko caah khan detail in ka nolh ti lai lo i nikhat khat ah tuchun ah hi ka unau kan tonmi vialte hi sak ṭhan caan um lai, remh ṭhan caan um lai i hinnak ṭha deuh hi inn le lo Bawipa nih a kan pek ṭhan lai ti kha zum hna usih ti kha a tawiten a chim ciami chung khan ka van nolh ṭhan duhmi si. Le ka chim hmasa bantukin tawite lawng in chim kai timh caah ka lungsermi te tu kha van chim cang ning la lawmhnak le cu ka vial khan si lo. Kan bochanmi hna paoh hi kan udah zungzal hna. Innchungkhar khar zong ah si ko, hawikom zong ah si ko. Kan i bochanmi hna cu an kan tuahpiak lai tiah kan ruah ṭheo. Kan i bochanmi hna cu kanmah nakin an ṭhawng deuh, an neih deuh, an rum deuh, an ti khawh deuh caah khan expectation a sang zungzal ruahchannak. Tuchun ah hin CDF pawl nan dihlak, CNA nan dihlak, kan miphun kan ram a kan hruaitu hna kan in bochan tuk hna hi. Kan rampi hi nan kut ah um ti tlung kan ruah. Thla cu kan cam ko ee, sihmanhsehlaw nanmah nih hi kan rampi hi a dongh tiangin nan kan kalpi lo ahcun atu nai an kan theih bantuk khan teinak kan hmuh lo si kho lo ti kha kan ruah cio caah hin kan in bochan hna. Kan in bochan hna ruangah hin a caancaan ahcun a karlak ah i mawhchiatnak tete asiloah a karlak ah hin i hmuh thiam lonak i soiselnak tete a um ko lai ti kha fiang tein nan theih ding ah ka duh i cu soiselnak cu pakhat le pakhat i uhṭannak a chuakmi thil hi nanmah zong nih fiang tein nan theih i ramchung ummi vialte hna ram le miphun ca ai pemi vialte hna nih hin aw an kan uhṭanhmi si an kan bochan tuk ti thinlung put he hin hmai a nor ko ti hi thazaang pe kan duh hna. Voi tampi cu a caan ah khin theih a nuam lo deuh ming a nuam lo mi ka um theo ko. I khikhi Mirang holh hlan tuah ko sila negative i ruat lo tein mu khi positive in thatnak in cohlan in hmai nor ko ti kha a pakhat ah van chim ka duh. A pahnihnak ah Pathian kan i bochan caah teinak cu Pathian kut ah a ummi si teinak kan hmu ko lai tiah a kan chim peng. Bochan timi kong hi tlawmpal te dot hnihnak van langhter ka duhmi. Kan i bochanmi hna cu thil ti kho men si zungzal. Kan i bochanmi hna cu a rummi, a fimmi an si. Pathian kan i bochan kan timi zong hi Pathian cu zeizong vialte a tuah khotu ti kha kan zumh caah kan i bochan ti cu ahohmanh nih el awk ṭha lomi si. Asinain minung hi zoh hmanh u. Minung hi kan i bochanmi nih maw an kan bawmh deuh? Asiloah kanmah nih bawmh kan duhmi hna khin a kan bawmh deuh hna ti ka ruat. Zei bantuk minung khi dah bawmh kan duhmi hna an si? Zei bantuk minung thin minung cung khan dah bawmh duhnak kan neih ti ka ruah tikah hin a kan dawmi kan lung a kan lawmhtermi cungah hin bawmh duhnak thinlung kan nei zungzal. Cucu tuchun ah hin fiang deuh in van langhter ka duh i bawmh kan duh tuk ko nain bawmh awk ṭha lomi zong khan um fawn tawn. Dawt kan duh tuk ko nain dawt awk a ṭha lomi hi a caan caan ah um ṭheo a si. Innchungkhur khar zongah kan chungchuak kan fale hmanh hi dawt lo awk an ṭha lo ti kan theih ko nain dawt an i hlawh ve lo caah har ngai ngaimi a si. Le cucaah cun tuzaan caan ah hin kan miphun nih hin kan thinlung put ah an kan tuahpiak awk a si timi thinlung kan neih lo ding hi chim ka duhmi a si. Pathian hi kan i bochan ruang hin a kan bawmh deuh hnga maw asiloah a lung kan lawmhter i hi ka fale nih hin an thinlung dihlak in an ka dawt ko ti a theih dah kan bawmh deuh hnga ti hi ka ruah tawnmi a si. Kan miphun kong ah soiselnak le hi negative in ka chimmi khi si lo in te. Ram dang kan phan, Malaysia kan phan, ram thumnak kan phan. Atu zong ah Mizoram le tampi kan zaam i. Cucaah cun kan nih cu Kawl ralkap nih an kan den i an kan thah i kan hong zaam i nan kan bawmh awk a si, nan kan dawt awk a si thinlung put neih ding khi ka duh lo ngaimi a si. Kanmah hi bawmh duh bawmh awk ai hlawhmi mi nih bawmh duh ding in kan um ding hi a biapi ngaingai ti khi ka thinlung ah a ummi van chim ka duh. Fianghlang tein ka van chim ko lai. Zeicahtiah innchungkhur khar zong ah hin kan Laimi kan kal chia kan kal ning ah hin u le nih hin nau hi dawt ding nau le zong nih hin an kan bawmh ding ti bak ah zakhat in kan ruah tawn i cunak cun kanmah hi dawt kan i hlawh maw hlawh lo timi hi ruah ding hi a biapi ngai ti khi ka thinlung ah a um. America kan phan i America cozah nih zeitluk in dah an kan dawt. Kanmah zong cu dawt awk hlawh dawt hlawh tein dawt awk tlak tein kan um ding hi a biapi ngaingai ti kha tu ah nan chim ka duh i atu ah UN nih siseh cun America zong nih State Department zong nih an kan chimh ning ah hin Thantlang inn a kangmi hi first priority ah kan chiah ko tiah hika i ai pehtlaimi hna nih an ti tiah an kan chimh i kan tha nuam tuk. Le minung le minung zong hi kan i dawt, kan i tlaihchan, dawt kan i hlawh ahcun kan i daw deuh ko. Tuchun ah a donghnak ah chim ka duhmi cu kan miphun nih hin pumpak cio kan nunnak ah hin Pathian kan i bochan ruang nakin Pathian a lung kan lawmhter i Pathian nih hi ka fa hi ka fanu ka fapa hi ti kan dawtnak a theih i Pathian a lung ai lawm ah hin Bawipa nih hin teinak a kut a ummi a ṭhawnnak hi kan miphun a langhter ko lai ti ka zumh. Le cucaah cun tuzan ni ah phungchim phun zong van lo dengmang cang ka ngaithiam lo pastor pawl cu van chim deuh deuh hi phungchim ka lo tawn le phungchim ka si loin tuzan cu keimah ka hmuh ning te ka si le tuzan cun kan nunnak ah hin Bawipa a ngaih kan chiatter sual lai maw? Cun bia van fun ahcun ralhriamnam ai tlaihmi vialte hna nan meithal nan i tlaih ah khan Bawipa hi ka meithal te hi David nih Goliath a rak tei a chai le a ṭhiang a ṭolṭang te bantuk khan hi ka kuan te hi thlitu lakah a ping a tlak sual nak hnga lo hi kan ral teinak ding caah thluachuah ka pe ko tiah Pathian thlacam bu tein kan miphun veng hna saral do hna usih. Kan ram ah kan hruaitu vialte hna zong kan kawkhan ning kan ruah tik poah hin Bawipa na duh ning nangmah nih fim na ka pe ti kha kan thlacamnak si law ramleng ummi vialte hna zong tangka kan thawh tikah chawva kan thawh tikah kan tangka thawhmi kha ah khoika dah ka tangka thawhmi meithal nan caw nan caw bal doi la maw ti si lo khan Bawipa kei ka pum kai tel kho lo Kawlram ah ka tlung kho lo ral ka do kho lo kan nih nupa nih hi tangka tlawmte kan thawhmi hi nangmah nih zul daw lo kilveng lo sullam nei ten kan miphun dothlennak caah a va phak khawh i hriamnam zong hin hi a cawk khawh taktak i kan miphun nih hi kan thawhmi tangka te nih hin kan miphun dothlennak caah sullam neih nakhnga ti khi kan thlacamnak si ti khi ka thinlung mi ka chim duhmi cu Bawipa a lung kan lawmhter i Bawipa nih an ka dawt an ka bochan timi fiang te a theih ah si ahcun hi dothlennak hi Bawipa kut ah ummi si teinak cu Bawipa kut ah ummi si ti kha kan chim lengmang caah bochan timi sawh Pathian cu thil te kho ti lawng hin cun a za rualo hlah maw Pathian nih hin hihi Pathian hi a lung kan lawmhter hi a biapi tuk ve ti te hi tuchun caan ah hin keimah i ka ruah tawnmi te kha kan miphun nan sinah siarnak e ka van chimmi si le ka chim sualmi ka palh sualmi a um sual si le Bawi Khrih min in ngaithiam u. Cu vial cun a tuan nan sinah chim ka dum si tampi kai lawm.